Chuyện xưa nên khi nhóm ông bị say chào ngày nít nên khi nhóm đang bàn to cho mỗi lần video đây này dạy ông pi ca hát lên ôp cổ vừa lòng bàn to tiền chào ca pi video clip muốn nên khi nhóm ban bằng hai nhóm pi một thằng cứ đại sầm khăn bằng phớt sầm làm nhẹ hát lên ôp cổ vừa lòng cứ ca lên kiếp vừa lòng nơi lời mà sầm khăn tham ban hát lên hai nhóm bàn to ca hát lên bẹp nút rồi hô to để dương miền kiếp chưa chẹt há ôp cổ rồi bao dương cứ thật nơi lời mà đại miền lùm nâng bàn lõ nâng miền rồi dẹp pe căng tài quên từ quên từ chào ocon chắc ngay nít nhé nhung đang bật to cho môi đang mê riêng tí pí đây này dây ẩm pí chà chúa sai biểu lòng càng buồn chà mê nè khlác quạt ban đang hái tha ôp cò biểu lòng cứ chia bật hết ôp cò bật châm bật tết đây sẽ thân đất nông chậm nạt krom krương sai sao ôp cò bật châm bật tết cứ miền tràn krom chà cứ krom krương sai krương đom krương plom ai chị đàm chà hay nên là khá tiếp hai chị quạt cùng màn đăng tiếp quạt con đã đăng thà ốp cò biểu lòng cứ chia ốp cò muối tại quạt sờ lan châu chật chà ấy lời ní xong mà mơ thạc sai biểu lòng bỏ dưỡng miên chmua ở vậy khá chà chân nên khi nhóm ăn cô chỉ sẵn lưu đặc hiến là bây nhiên sử dụng nông cao bình dưỡng môn năng dưỡng tới chuộc cho mùi năng ốp cò tỏa chà chân rụt hàng này cứ chia sai biểu lòng đẹp buồn ở bỏ dưỡng chà hai cái lại đài miên xin nam chà bạc ní chà cứ chia cái lại co sai bằng to bị cả ba máu chà chia chùm nội mùi chị cô là dương nghi nâng người dây tới căn ở trong nội xanh xanh tiệt chả cái lại nít cái dương miên chúng ta nặng nên khi ông bằng hai nên phải để dương chụp cho mùi nâng ổ cò chả hai nên thằng lớn nít cứ chỉ mua sai để miên chỉ à sao ông lễ chả cứ đầm bay nghe xu nó phải để dương sơ phải rộng miền xanh xanh nên lớp bật con YouTube chả cứ phía trán cái prai chỉ à sao ông lễ nâng chả hai thằng tao nít cứ chỉ chụp mua đập bọc mày chẳng chụp mua cái ông lễ nâng mày nít còn là chỉ chụp mua đầm nắng đập bọc อาซอเพลงชั่วซอเพลงเตะบรรทัดมันเมนจีอาซอเพลงแหละขณะสกอร์ในกรุ๊ปเตะปลายจะพลังการตีจางจังยื่นหนึ่งจุกนี่จะมวยหนึ่งตรึสได้เพลงหนึ่งเมเรียนบรรทัดบรรทัดเตี้ยให้ยื่นออกมาดังคาตาอาซอเพลงบีบมัดจางนั่งสัญญาเซนเซนบีบมัดจางให้ยังไงนี่เนี่ยยุ่งเราบางไฮบรรทัดพองได้แต่เตะตรงจะมวยหนึ่งอาซอเพลงแต่มาดองคือเดือดสามเดือนเพียบตุ่มเนี่ยตุ่มน้องคนนี้ให้ยื่นหนึ่งมือท่าอาซอเพลงนั่งระเบียบมัดให้ตุ่มเนี่ยตุ่มน้องคนนี้ระเบียบมัดจางอะไรนี่ส้มเมอร์มารูปบอลยืนเหมือนต่อเตี้ยจ้ะจังในทางสนามได้ดอกบอลในขยมนี้คือเชือกสายตีมวยจากสายตีปีสายตีใบหนึ่งสายตีบุญจ้ะจังสายตีมวยนี้คือเมียนตุ่มหงโตเชียงเก๋จ้ะมันต่อเมาส์สายตีบุญนี้คือเมียนตุ่มหงทองเชียงเก๋จ้ะในขยมกูชีเยี่ยมกูเอาเมียนตุ่มหงข้อข้อคะแนนเลยซะสายอยู่ลองบอลยืนคือเมียนตุ่มหงสายข้อข้อคะแนนของได้จ้ะจังสายตีมวยคือเมียนชูทาอีจ้ะเพศาขมายังหาทามีสายตีปีมีชั่วโมงถ้าเอจากชั่วโมงชีวิตสักไม่คือหลาสายตีเบย์มีชั่วโมงถ้าดีชั่วโมงชีวิตสักไม่คือเรสายตีบุ้นมีชั่วโมงถ้าจีจากชีวิตสักไม่มีชั่วโมงถ้าสอลจากจังหวัดลองเตี้ยสายตีมุ้ยมีสายตีปีลาสายตีเบย์เรสายตีบุ้นสอลจากสายแต่งบุ้นนี่คือสายตีมุ้ยจากสายมีคือมีสำเร็จต้นให้สำเร็จปูจิงเก๋จากสายแดนมีสำเร็จเทียบคือสายตีบุ้นสายซอหรือก็สายจีจำเป็นชั่วโมงปีได้ยังหายจะมวยเขียนเต้ดำไปงี้งี้งี้จำจ้ะจังนึกไปได้ยังมีอ่ะซอเพลงจ้ะตาอ่ะซอเพลงโดยแบบนั้นได้ยังเต้ตายก็เลือกสายแบบยืนจ้ะแล้วนี่สมมติแต่งออกนี้เนี่ยยมเราบางหายยมปีอ่ะซอเพลงได้เลือกสายแบบตัดเพลงเรื่องก็ยังหายทางเป็นจีเรียค่ะจ้ะสมมติแต่งออกนี้ในทางสนามได้แบบนี้ยมเล่นในคางเลยนี่คือเนี่ยคุณกำลังแต่ดักดำนางรูปอ่ะซอฟเลยตีมวยตีปีเตจ้ะจังรูปตีมวยคือเกย์สแซนเอาจนหลอกตีบุญจ้ามาลองเตี้ยจังเยอะหนึ่งจุกนี่เราไปได้เยอะเรียนตีสไลฟ์เพลงเยอะหนึ่งดังท่าให้ไอ้บันทึกเกย์ห้าหรือห้าจะหลอกตีบุญหรือก็ไอ้เซ็งเซ็งจ้ะอ่ะแล้วคนตายสมควรตกนั่งจำนำตกสันจ้ะจ้ะแล้วสายอ่ะซอฟเพลงเนี่ยเราจะหลอกตีบุญนี่คือมีชุดท่าอีหรือก็มีจากอีนี่นะเป็นเมียซอเพลงแบบนี้คือยังเตอร์แต่เลนเลือกสายตีมวยระบอกยืนจากบรรทัดมาเตี้ยรูปตีปีคือเกจะใส่ในเลือจันหลอกตีปีในบรรทัดอ่ะซอเพลงจากจันหลอกตีปีนี่คือมีชั่วโมงถ้าเอหรือก็ลาจากอ่ะซอเพลงนี่คือยังเตอร์แต่เลนเลือกสายตีปีอุปกรณ์อยู่ลองบอกยืนคือมีชั่วโมงถ้าลาจากบรรทัดมาเตี้ยเกจะใส่ในกราวสายบรรทัดตีมวยจากสายบรรทัดคราวเก๋คือมีชั่วโมงถ้าดีจ้ะดีหรือก็เรย์จ้ะยืนเลยในเลือกสายบรรทัดสายสมทบสายตีใบหรือบอกอุปกรณ์อยู่ลองยืนจ้ะตัวมาเตี้ย
Rút tí bún, cứ chia à xo lên đài là mình bật tuột thèm, chả bật tuột khẩy, chả chẳng dương đang đăng thà mạch bàn miếng sản tuột quên hay mạch bàn miếng sản tuột khẩy dương đang chụp nên là mê riêng tư sử lên chả, à lời này khoan là chẳng nắm tới thà khi ta xe mình bật tuột khẩy phí hay ta xe này kháng khảo bật tuột nó cứ mình chung thà chỉ rồi có xo chẳng à xo lên mùi ní cứ dương tay lên lược sai tí bún rồi bó ốp cò bìu lòng dường chả chúng nó bây đây à sao play cho xem được sai bản toát cứ bằng hai nhàng chấm ba lo âm pi cầm pu này cầm đặt sầm lấy hai nên chấm một bao bì ba nhàng chấm ba lo chúng cùng miên hiệp quan trở lỏng tệ chả được nét nhưng anh mơ bán tha pi pu cho mặt tiếp được chiếc sai biểu lòng những sai tìm mua để miên sầm lấy pu từ sai tìm buôn này miên sầm lấy tiếp phòng này à lên xong mơ chỉ mua những ô bọc co tại mặt đó chả tha ô bọc co bao dưới sai nên tầm hôm đôi khi được có khóc nét được có về để dương lên tới miên sầm lấy đôi tay nhóm bạn bắt hàng đàm chả à lấy nít bà xin nhìn những nhóm đạn được hàng mốc cái này nít cứ mình chung một thằng nạt chả chương dương khơi chia chơ chơ đầy sầm rạp co sát là bởi mình cầm liệt nông ca cho chả chương cái này nát chả hay bà xin nhìn những nhóm đạn chết cứ bật ra hai sai hàng sẽ làm bài bọn mình cứ sai tị buồn sai thông tiền chương dương vậy khi mình nhấn tha đạn vừa long nơi lơ mà chương được bây giờ dương đạn nơi lơ mà chả chương lấy hàng sẽ làm bài bọn mình nhóm cứ chia sai tìm mùi chả sai tìm muối sai tìm pí sai tìm bấy sai tìm buồn chả chân dương khơi hay là sai sai tâu chừng kì chả chân mấy năng dương vậy khi thắc sai tìm muối ní tâu chừng kì hay bây để dương ở bên lơ sầm lấy vì máu cứ lưu số tốt đại cái hai thật sầm lấy búa hai sai tìm buồn ní cứ sai thống lên dương lên máu cứ lưu số sầm lấy thống đại dương hai thật sầm lấy tiệp à lấy những dương mưa thằng ốc này thắc tá sầm lấy rồi bo ô bọc vừa lòng dương nít đôi đặc nhóm bàn rịp rộp hàng đàm đài rưu gọi dàng nà chà chân nít nhóm nâng xôn bằng hàng ca bên trên xâm lệnh ô bọc vừa lòng đài ca kè đại xa tài dương cùng toàn riêng can trả xâm rạp cầu tế chà chân riêng kè cứ chi chùm rớt đài lọ bóng hót xâm rạp nẹ đài cùng toàn chạy can trả chân dương kè đài pra chung ọ đài chà nít nhóm riêng đài kè pra chung ọ đài bần tay nít nhóm bàn khơi kè kè nơi lưu cảnh đá đáy hay nâng có kê bà mê đáy phong đáy chàng chân xôn chứ rưu chẳng ọ đáy chàng hai ca kết cư dương mình mến phụ trô từ khổng sái hay kê viên bị khổng lăng lưu tỉ cư dương bà sạch đáy bình chất kháng chế nó bỏ chẳng ọ đáy để kê chùm hiền sái hay làng mà lưu chàng ca kê hình chết cư nghe nâng đáy hay tí tăng xâm rạp kết cư nơi lưu tung bỏ khám áo mình mến lưu trở lọ nê tế trở lọ nê cư xâm rạp đạc trà xâm rạp cầu bà dương kê nơi cả lấy ní cư lưu sâu mình bà rúa nghe xưa không ca đạch xài chả chẳng bà dương kê nơi cả lấy ní cư viên miên trong ngày bàn lõ nơi không ca kê hai miên xâm lệ bàn lõ không ca kê máu cư miên đồng vô xâm lệ bàn lõ chả chẳng rồi biếp kê cư dương dục mẹ đáy đạc nơi kháng trông ní để dương hàng thang inner finger board chả chẳng đạc mẹ đáy nơi cả lấy ní bà dương ổ đáy hay nâng mà riêng đáy dương tặng ớ màu kháng lử cùng cả đạp chả cư màu kháng lử chẳng chả chẳng dương pra sạch đai chấm hiên kẻ chẳng sắp tình ọc ní á chà bây giờ nên khi nhóm bằng hát chứ bác chị bán lưu hay thay xâm lấy cứ khó khó khỉ chà lỡ dương mơ sai tìm mùi một đồng tiếp bà dương cả hâm được chuyên 8 được số tốt bên tên chà chẳng ca xâm lấy bạn nít dương hai thay xâm lấy của chà lấy xong đạp nơi lực sai đại miên xâm lấy tiệp bình đồng mới bây giờ cầm tám nó chẳng bia sầm lấy nó mà đo côi và cò cứ những hai thằng sầm lấy tiệp ha hai sầm lấy với lưỡi số thông chả ở cốn chẳng mình to bị ban đập chỉ muốn sầm lấy để khóc đi hái dướng hạt riêng kẻ nên lược sai là bỏ dướng chỉ muốn nâng ca từng tiếng chmua đầm bầy chám đang sầm lấy nâng tiếng chmua chả à lời ní rợ biệp riêng chả cứ dướng ai kẻ sai hai từng tiếng chmua nâng nông chất rước con để dễ chmua sai trên một hàng cài ủ tia hoa thả dương cất tha sai để dương cây nốt chiếc sai ti phần mán hai chmu ấy cất được nia chả ti pí cứ dương để dễ tranh một cài tại mặt đòn ủ tia thạc sai ti mùi ý được có mí e được có lá đi được có rế chi được có sòl chả phớt bát ni đã đai đã đá rồi hồi tại dương tục chặt hai dương trăm hái xong bánh tra một bình chả bánh tra một bình chi rư có sol đi rư có rê e rư có lá
y rưu có mì. Chà, bà xanh thì dương bị bạn nâng nông ca thì dây chú mũ tiếng bí dương chưa được tại mùi. Chà, bà xanh chỉ ong lế cứ ong lế màu tầng ớ đầm bây cầm ớ cho lắm. Khám ai có khám ai màu tầng ớ cầm ớ cho lắm. Chà, chẳng mi la rê xó rưu có e a d g chẳng màu chà. Chẳng một tốt bị hạt riêng cho lang bạn đi hái cứ thưa ao dương chăm tiếng chú mũ nâng chùm nắm ban tiếng xùm lến. Ô bà có sai, nơi lực sai rồi bỏ dương tiếng ớ. Chà, chẳng nơi bê đầy dương thưa bạn đi hái dương miên ở lùng nâng cho bà loa mũi nông ca bẩn to tới căn mê riêng thamay được bao dương xây tiệp hoàng đài chà ô con xâm rạp mê riêng thang ngay ní chà hai nếc nhóm nâng bẩn to mê riêng cao tiết cho mũi nâng ca hạt riêng từ đây lên chà chân xông tam đàn tặng ô khuyên nơi mê riêng cao tiết chà hai nếc nhóm có xông ô con đó nè đại bàn tu sân á nơi video được bao nhiêu nhóm chà hai cậu bạn ở dọc từ hạt tiền chẳng sống ở cuốn hai nâng ở cuốn đo nẹ đại bàn chọn like subscribe prom tiếng share từ căn nẹ đặt tay tiết đại quạt mi bầm nón nước nong cà xoay chul ông pi ôp cò vừa lóng nâng hạt tiền vừa lóng pi chậm ngày phong đài chào xem đặt ngay ní sống ở cuốn chúc khi nơi video cào tiền.